välja . Aga ütle , kuidas sul emana üldse see sinu rutiin praegu toimib , et kas sul on aega ka mingi spa pühapäevaks või teed sa kodus mingit maski ? No peab ütlema , et spaas käin ma tavaliselt ikkagi koos lastega , lihtsalt ujumas ja mullivannis peesitamas , aga eks mul omad iluprotseduurid on , olen ikkagi sõltuvuses oma küntest , ehk siis käin maniküüris ja käin ka ripsmehoolduses ja käin ikkagi juuksuris , et sellised väikesed asjad , mis juba nii-öelda lihtsustavad seda igapäevast väljaminekut ja igapäevast siis üleslöömist . Et tänu sellele , et ma nendes kohtades ikkagi käin ja selle aja leian , siis mul on endal väga lihtne teha selline 15 minutit väikene meik ja saan lavale astuda .